Gabudioza Nshemereirwe ow'emyaka nshanju naagira ngu bwanyima ya iba kufa, akasharamu yaaza owaabo kuhinga kuronda esente z'okwombeka ahu yaamazire emyaka erikurenga omuri ikumi. Ku yaagiire kugarukana n'abaana be yaashanga ngu ou yaabaire atsigiire ekibanja kuguma naakireeberera akakiguza yaafuruka. Ku batsigiire ndiyo, ndiyo yashaturira abakazi be bombi, omuto n'omukuru. Hati aho bo baija baatugira ngu baagura. So ndiyo akiriho? Ndiyo akafa. Hati aho niho nimbagirira ngu we ndiyo akagura na Katakweba owaaba amutsigiire ngu arye. Hati niho bariyo nibambuuriza endagaano y'okumuguza, oriya endagaano yaamuburira. Twine n'obuzibu bw'okugira ngu ku twaherize kufuna ekibanja kyaitu, nituraara aha bunkenke. Ahaiguru ya Ninsiima Rwomujuma Meeja. Enshonga ezo turazitaahize na mukuru Divizoni Komanda turasitamireho nawe tukaza omu nshonga ezo akamushoboorora ati abaana abu orikurwanirira ngu n'aba mukuru waawe bahikize emyaka 18 bareke beefeho. Ebi nibyijaho bwanyima ya mutabani w'omukaikuru ogu owaabaire naababaisaho okumubuzaho akatsigaho abaana bana boona bataine orikushoma kandi bakasinga aha kooti ya LC2 Nabushenyi beitu okutunga eitaka ryabo kukyangire. Banya oku yaabuzire tindikukumanya ahabw'okuba n'omu kubura nabwo akaba bakaba batutaire turi omu kujanjabibwa omu biro bikye, omu biro bikye akiriho nabwo ebironda bitakakizire atakatabamire nawe yaabuzibwaho hati tinkumanya oku yaagyenzire n'okuhitsya obwire obu kuruga okwezi kw'okubanza n'aga magingo. Ku tweye twaheza kuhatereeza gye rikaba riri eizooba rya Sande nitutereeza n'emiti ekaba eriho nangwa niho twayekyereire ekikoosi. Ekikoosi kikaba kirimu abantu 12. Baatubuuza nimwombeka muta? Ab'eka ya Peresi Bamwine orikugira ngu akagura eitaka eri batwire nibasingwa omushango, tugambireho na n'omunyamahe Meja Ninsiima Rwomujuma aha simu na Peresi Bamwine batyo baahakanisa ebirikugambwa. Omuntu ayagurize eitaka mukuru wangye ariho takafiire kandi omuntu kandi eitaka eryo riri omu kooti. Kooti eriyo neruraninga emisango y'eitaka egyo. Ati, Ogwo omukazi akareetwa omuramu n'omushuma. Twahika omu ofiisi ya rdc wa Sheema District, Muhindo Purikeria Mwine atyo yaatugira ngu Peresi akagura eitaka ngu kwonka bagyendere omu mateeka. Tukashanga ngu iba obu yaagyenda, obu yaafuruka, akaguza ebintu byeye byona. Ahabw'okuba n'obu yaagaruka, akaija yaashaba ishe ekibanja. Akabaire aineho ekibanja, akabaire atakushaba ishe ekindi kibanja. Ekibanja ekirikutonganirirwa ni fuuti 147. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.